All right, you see all those things wey Kemi Olunloyo dey talk about the pikin, you know, say the pikin na Sam Larry own. Me, I don't know all those ones, so na she know where she go do her discovery. And secondly, if she dey lie, the family make dem get better lawyer, make dem sue her, because that is a very serious defamation of character. You understand? If all wetin Kemi Olunloyo dey talk and the family dey sure, they should sue her. Bring her down. You understand? With a very big lawsuit, get good lawyer. She will pay for defamation. Unless you people know say wetin she dey talk na true. If na me, I for don sue her. Secondly, I hear say the girl don gree say she wan finally go do the DNA. At this point, any DNA wey that girl agree say she wan do, I no go believe. Because number one, the moment I talk about am, dem go talk say dem pay me money, make I push the narrative go aside. Number two, dem say if I continue to talk about am, say dem go sue me 300 million. Now, the only way wey I go believe any DNA wey these people get say dem wan do, na if Mohbad father and Mohbad mother, na dem go run the test. Three of them, dem use two of them as sample. But to say dem wan go do any DNA now, make I pin nose say I believe. Secondly, if wetin Kemi Olunloyo dey talk na true, I hope na because say all of una no dey open una brain, na im make una still dey think like wetin I no understand. So if Kemi Olunloyo say wetin Kemi Olunloyo dey talk na true, do you know that that one don even put Sam Larry and Naira Marley inside bigger problem? But as una no dey open una minds, una dey think say everything na sentiment. Let's assume say na Sam Larry get that pikin. Now e don dey obvious say na Sam Larry actually kpai the boy. E dey obvious now say na him kpai the boy. But now, no be only him and Naira Marley dey go down. Na him, Naira Marley, and the girl na him go go down. Shey you dey get the point? Now, I see one text yesterday wey the girl send to my students wey dey post. That one say, "Don't put me to shame." You know what "Don't put me to shame" is? I don't want to analyze all the text she sent to my students. You understand? I don't want to analyze all, but I'll just analyze that part where my student replied and said, "Don't put me to shame." That "Don't put me to shame" already means that my students now, you understand, don already assume, she don already support this girl. She no wan hear any of that thing again. She don believe all wetin the girl tell her. "Don't put me to shame" means say she don dey emotionally, financially, and everything wan support this person. In a case like this, you no go support anybody. You gats dey neutral. You understand? So the girl don brainwash my students wey dey come from Agidi online. Who dey call that one Oba? Na my boy. Because you know nothing. It's not by ba, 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 ba. Give me proof. They're paying. They're paying. They're giving this one. Give me proof. I dey talk and say, when me, people like me dey, all those ones, they be boys, they be pikin, where we dey think. Now when I don tell una say, okay, just in case this Sam Larry, wetin Kemi Olunloyo talk, just in case say na true, does that remove Naira Marley and Sam Larry out of it? No, e even put them. Now that time said they'll arrest them well. So think. Again, the reason for DNA be say, what if she get secret lover? Wey be say from back, that one wan end Mohbad so that him and the girl go come start to dey live together. Make dem come dey enjoy the boy money. E dey sup. Because even for her text, she don already dey talk say, "If I meet somebody, I'll never meet somebody like you again. And no matter who I meet," she don already dey move on. See say na by sentiment, dey talk say you are insensitive. That one na una papa business. Nobody first send una. You don't understand the voltage. Nobody first send una. Me dey look everywhere. I don talk am before. Sam Larry, Naira Marley, the papa, the girl, especially those three boys wey announce that boy. Wetin I talk here wey bad, wey everybody dey jump up and down. Yes, if you like, curse me from now to tomorrow. You no give me headache, you no give me fever, you no comot for my body. Nothing dey sup. Na only talk you get. You no get any other thing to do me. Don't play. You all will learn, and you will learn the hard way.